Nyob zoo dua ib zaug ntxiv thiab, kuv cov phooj ywg zoo nrog rau cov niam cov txiv nawb. Hnub no tshav ntuj kawg zoo heev lawm, kuv yuav coj nej los nrog kuv tham ib zaj sab sij huam kev lom zem na. Tham txog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob uas thaum ub peb nyuam qhuav tuaj rau lub teb chaws no peb tsis paub lus Amelikas txaus na. Yog muab hais ces tsis yog paub lus Amelikas tsis txaus, yeej tsis paub kiag los yog. Ok, nyob rau xyoo 1989, 88, 89 ntawd na, los mus rau xyoo 90 ntawd, ntev ntev lawm nyob rau hauv nroog Fresno, California. Ces kuv muaj ib tug phooj ywg mas nws hu kuv ua npawg los kuv yeej hu nws ua npawg thiab os. Ces thaum nyob teb chaws Nplog mas peb nyob ua ke rau tib lub zos xwb na. Ho tuaj rau Thaib teb lawm wb yeej tuaj ua ntej ua qab tab sis mas nws tuaj nyob tid ces nws ho tsis kam tuaj rau teb chaws no ces nws pheej nyob tid lawm na. Ces kuv tuaj ua ntej, kuv tuaj 1982, 83 kuv twb tuaj txog lub teb chaws Amelikas no lawm. Ces kuv tuaj tau rau xyoo, tsib xyoos rau xyoo ntawd los, los yog thaj tsam xya xyoo tej ntawd na. Ces nws mam lawv qab tuaj txog nram Fresno na. Ces thaum nws tuaj txog nrad ces nws mus kawm ntawv nyob rau nram lub tsev kawm ntawv uas adult school uas lawv hu ua, tsis nco qab lub tsev kawm ntawv lawm tab sis mas nyob puag nram txoj kev Clinton puag nrad. Ces cov neeg nyob hauv Fresno ces xab mais ntawd ces nej yeej paub lub tsev kawm ntawv neeg laus nyob nrad na. Ces nws thiaj tuaj mus kawm ntawv tab sis mas somehow nws tsis muaj tsheb os, nws tsis tau txawj tsav tsheb ces nws kuj caij tsheb me mus, nws los ko taw, nws caij tsheb me los nres ces nws mam li ntuj ko taw los rau tom nws tsev, rau qhov ntawm nws tsev mas tsis nyob ze rau txoj kev loj na. Ces nws tsis muaj tsheb los tsis ti ntawm nws qhov rooj na, ces nws los nres txoj kev loj ces nws mam li tau nyaaj ko taw los rau tom nws tsev na. Ces muaj ib hnub ces nws kawm ntawv los nqis lub tsheb me no tag ces nws txawm taug ko taw qhov ntawd los mus rau tom nws tsev na. Ces hnub ntawd ces nws lab ntawv los txog ces twb lig lig, twb tsaus ntuj los ces nws thiaj hu tuaj rau kuv ces nws tias, Npawg, es cas hnub no kuv kawm ntawv los txog tom kev es muaj cov me nyuam Amelikas twb yuav tiav hluas kaum tawm xyoo los, es kuv los ntawm lawv tsev ces lawv muaj ib lub vaj ces cov me nyuam Amelikas ntawd nyob sab hauv no mas txhais tias lawv xov cov fence ncig lawv lub tsev ntawd na, ntawm nab npab no ntawm front no. Ces cov me nyuam Amelikas ntawd ua si sab hauv, ces pom nws taug kev los no ces cov me nyuam Amelikas ntawd hais lus rau nws no na. Ces cov me nyuam Amelikas ntawd txawm hais nws tias, Phab khiaum, phab khiaum no rau nws. Ces nws cia li teb rau cov me nyuam Amelikas ntawd tias nws twb tsis yog phab khiaum. Tas li mas cov me nyuam Amelikas ntawd tseem tsa ib tug ntiv tes li no rau nws. Es qhov ntawd yog hais li cas? Ces kuv tias, Tsis yog phab khiaum os. Yog me nyuam Amelikas yeej tias phab khiaum phab khiaum rau kuv tab sis mas lawv pheej tsa ib tug ntiv tes li no rau kuv thiab na. Ces kuv tias, Tsis yog phab khiaum, yog kuv paub mas fucker no, fuck you no rau koj as. Yog thaum lawv tsa ib tug ntiv tes nruab nrab rau koj ces yog fuck you no lauj. Es qhov ntawd yog txhais li cas no? Ces kuv hais rau nws tias, Kav liam, kuv tsis qhia koj. Yog kuv qhia koj ces cia koj ntshav siab. Qhia mas, qhia kom kuv paub mas. Kuv tias, Yog koj xav paub no kuv mam qhia koj, tab sis koj txhob ntshav siab os. Lwm hnub koj mus kawm ntawv koj txhob muab cov me nyuam Amelikas ntawd ntaus na. Yog koj muab cov me nyuam Amelikas ntawd ntaus, koj txhaum plaub lawm. Nws tias, Yog hais cas no? Kuv tias, Kuv tsis paub hais lo lus Hmoob na, tab sis yog kuv muab txhais ib lo lus Nplog rau koj, yog koj paub lus Nplog ces kuv txhais lo lus Nplog rau koj xwb. Thaum lawv hais tias fuck you no rau koj na, ces yog ib lo lus phem na. Ces yog peb yuav hais ua lus Nplog no no ces mas xij mej meej no no na, yog hais lus Nplog ces txhais li ntawd ntag. Ho lus Hmoob ces xyov Hmoob yuav txhais li cas, yog koj txhais kom twb thwb lo lus ntawd no no ces sawv daws tsis hais tsis kam lo lus ntawd na, tab sis yog koj yuav txhais rau cov lus ib tug ntxub ib tug, koj saib tsis taus kuv, kuv saib tsis taus koj hais no ces yog lus Hmoob yog dev tsoob koj, dev tsoob koj niam no na. Hmoob cov mas yog Hmoob hais li ntawd los yog Nplog ces mas xij mej meej. Es lo ntawd yog hais li ntawd, kuv tias muaj tej thaum mas lawv hais lo lus no rau koj, Los tej thaum mas lawv tsa tus ntiv tes nroj nrab rau koj ces yog lawv hais li ntawd na. Yog tsov tom no yog, cov pheej hais tias kuv noog mas pheej hais tias kuv yog phav khiaum, kuv yog zaub ntsuab no, kuv xav, lawv hais tias kuv yog zaub ntsuab no, kuv tias kuv tsis yog zaub ntsuab thiab no na. Ok, ces tej yam no yog tej yam uas peb Hmoob lub neej uas tuaj nyob lub teb chaws no, thaum sawv daws nyuam qhuav tuaj sawv daws tsis paub lus, ces lawv twb cem yus los yus tsis paub. Tab sis mas kuj zoo rau qhov yus tsis paub thiab os. Yog yus paub thiab yus ntshav siab thiab na. Niaj hnub no sawv daws mam li, peb tuaj nyob ntev ntev teb chaws no peb mam paub txog lawv tus ntiv tes nruab nrab, tej thaum lawv tsa tus ntiv tes nruab nrab rau koj ntawd ces koj txhob zoo siab tias yog lawv ua haij rau koj. Ua li ntawd na, es tham rau cov nyob tim Nplog teb uas cov uas tseem yuav tuaj lub teb chaws no na, yog nej tuaj txog teb chaws no yog nej pom Amelikas tsav tsheb pab los yog tom tej kev lawv tsa tus ntiv tes nruab nrab rau nej ces nej txhob xav tias lawv ua haij rau nej os, yog lawv tsis nyiam nej lawm na. Es lawv tsa tus ntiv tes nruab nrab rau nej os. Lawv tsis xav hais lo lus tias fuck you no rau koj na, ces lawv thiaj tsa tus ntiv tes lawm xwb ces txhais hais tias yog nws hais li ntawd no na. Es ua tsaug rau nej sawv daws es nej los mloog es cov paub lawm los haj yam zoo, cov tsis paub no ces ho coj mus sib qhia, sib qho qhia, cov nyuam qhuav tuaj txog teb chaws no ces kom ho paub txog kev uas lawv tsa tus ntiv tes nruab nrab rau koj no ces txhais tau hais tias lawv tsis nyiam koj no na. Ua li ntawd na. Zoo siab ua nej sawv daws tsaug uas qhov nej los koom kuv hnub no thiab peb mam sib ntsib dua mloog dua lwm zaj. Kuv tshooj no yog kuv yuav tham txog kev uas peb tuaj nyob lub teb chaws no peb tsis paub lus, tsis paub ntawv. Kuv tseem tshuav ib zaj uas yuav tham txog qhov uas peb Hmoob tsis paub peb mus yuav tau cov qhau aub na, coj los noj peb tias yog cov nqaij kaus poom no na. Zaj no lom zem kawg nkaus thiab es nej tiv tas kuv nej thiaj pom zaj no na. Thaum nej saib tas thov nej tsa tus ntiv tes thiab subscribe rau kuv. Hais tas los hais dua, kuv tsis yog yuav thov nej li no kom nej ua li no rau kuv kom kuv tau nyiaj no, no, kuv tsis yog li ntawd na. Qhia tseeb rau nej tias kuv tsuas xav kom nej subscribe kuv thiab nej tsa tus ntiv tes xoo rau kuv es kom kuv paub tias nej nyiam kuv thiab. Es thaum kuv tham los nej thiaj li pom nej thiaj paub xwb es ua nej sawv daws tsaug ntau. Bye bye, peb mam sib ntsib dua.